Tisaui tonima tepsa khe, kwchak palini rignai ho. Khapangni mare kiching song. Nongo chwng tabuk phunukna thangwi tongo, norok nai tongdi chwng chini takhuk Samuel Koloi, chwng bongni nogo thangwi tongo. Bwswk se lama hamya naidi, belai no haba hachal. Oroni simi, Khumulwngni simi bong nogo thangnani hinkhe 3.5 ghonta rok hai nango, aswk khe lama hamya. Norok nai tongdi bwswk khe chal bongni wng thangnani hinkhe. Belai no kosto, borok aswk kosto khe se yang Khumulwngo phai. Bong aroni kila o thana se 1 ghonta hai nango, aswk khe hachal lama hamyani bagwi. Norok nai tongdi chwng nongo phunugwi tongo. Bongni ayang thangmani lamano kisa norok nainai bomo hai bongni lama. Teibo lama hamya tongkho baksa chwng tisai se manliya, aswk khe lama hamyani bagwi chalokna bo nango hwnkhe ba. Nai tongdi norok aswk khe lama hamya bongni. Omo se tok se borok kosto khaiwi phaiwi aswk khe borok o jaga o rwchapna hinwi phai. Eko yang chini bwskango hinkhe chini mwnai bo bwskango bike chalokjak Benjamin Koloi. Chini mwnai Benjamin Koloi chwngno twlangwi tongo chini mwnai Samuel songni nogo. Bo jodi twlangya hinkhe chwng thangwi se manglak khamu, lama bo siniya. Chini mwnai Benjamin bai khe chwng bo bai kila o malaikha. Kila ni simi hinkhe bo chwngno twi phaikha bongni para ni lama o. Haikheno twrwk twrwk chwng thanglai tongo, borok khe chini sai swkango. Chwng khe bongni uklogo. Chini mwnai Benjamin no bo belai kheno hambai ma rwo. Aswk kosto khaiwi chwngno logi rwui twlangma bagwi. Paiphlaiya hambai bono bo belai khe. Hwnkhe naibaidi norok paiyasak no o video no. Aswk o lamani, je Khumulwngo thangmani, nwng oroni simi Khumulwngo thangnani bwswk rok nang somoi, bwswk kilometer rok? Ang kilometer to siliya. Mane chini yang para ni simi khe thangnani khe to 2-3 ghonta pakka nango. Aswk nango na? Lama bo belai kheno hamya. Lama to hamya bwle. Chwngbo tini phai nukha, nongni phaimani bwswk khe lama hamya. Aswk khe kosto khai se bo thangwi ah jaga rwchabwi tongwi. Norok je bong yango phainai borok saimanano bwswk khe lama hamya. O lama hamyani bisingtwi se borok aswk kosto khai bo aro thangwi rwchabwi tongwi. Go lama hamyarok norok nukhe saimano nokno phunukgwno chwng. Haikhe chwng haini hai swkangwi thanglaiyano. Nwng bwskang rok le rwchapmung rokno twiwi nini emang rok bomo hai nwng nini langma tongsak da o rwchapmung bai gwdalwi thangmo chwng? Ang ani langma tongsak je ang ani khorang tikhlai mansak ang tikhlai langnai. Mane ang o swngcharo ang komor yasa ang rwchapmung bai thangnai kha. Je nini langma tongsak o rwchapnai borok hwnkhe omo haino langma tongsak bo o rwchapmung habaro kwrwngwi thangna muchungjago. Thanai bo bini bai bo haino Tripura Idol season 1 o bo selection wngjak second round o. Haini hai bini phayung tabuk season 2 o bo tabuk gala round o selection wngwi ta theater round ni bagwi bo selection wngjak rwchapna bagwi. Haikhe lukurok norok joto nai tongnairok bono nwng chubadi. Tai bini rwchapmungo hamjakha hwnkhe norok comment khai sadi, norok comment khainani ta pokdi, norokni chubachu nango. Borok tabuk twrwk twrwk yapri sewi bachama jora. Jemon chwrai bwsa himwi bachawi twrwk twrwk yapri sewi bachaphuru, amai khe himani jora borok tabuk rwchapmung hapharo twrwk twrwk bachawi tongo. Tai borokno amai khe norok chubai tongdi lukurokbo nokni support baino borok amai khe rwchapmungo teibo kuchuk kathung. Hai khe nini rwchapmungo haino hai lukurokno nwng paitangsa rwchabwi khna rwkhe. Haino hai nini khuk kwtwi bai khe nwng haino hai chini lukurokno tai tangsa rwchabwi khna rwkhe belai no chanai. Au, dada sama bagwi ang rwchap siwano, norokni bagwi bo ang rwchap siwano bwkha baino. Khatijak nini bagwi hwnmani chini sir Bimani no. Khatijak nini bagwi, khatijak nini bagwi, tisawi tonima tepsa khe, kwchak palini rignai ho, kosom palini risa. Kwdwkma wngkha phonwi thanaika, nini bagwi mukumu kaisa khatijak nini bagwi, khatijak nini bagwi. Twisa wngyawi twijlang twlai. Twisa wngyawi twijlang twlai. Kochogwi swikhamun rangchak jaduno. Imango malaima rokno kochogwi swikhamun rangchak jaduno. Imango malaima rokno kwdwkma wngkha phonwi thanaika, nini bagwi mukumu kaisa khatijak nini bagwi. Hambai. Hambai, hakhe belai no chini mwnaino aswk nini khorang kwtwi bai khe nwng chini lukurokno rwchabwi khna rwma bagwi belai belai khe paiphlaiya hambai nono.